Kunemti, kunwi, wid i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi, ɛeslama-nwen, ansuf yes-wen ar tedwilt Siwel TV i d-ittuɣalen akka ɣur-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣur-wen s yiwen unebgiw n lḥerma i d-yusan akka ɣur-neɣ, imi gma Karim d yiwen akka i iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-is. Azul fell-ak, a Karim. Azul fell-am, a weltma. Tanemmirt-inek imi i d-terriḍ leɛraḍa-nneɣ. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ ɣer tedwilt-agi-nwen. Aql-i wejdeɣ ad d-awiɣ tagwa-inu i lfayda n tgeldit n Sidi Ṛebbi. Kunwi ihi i ɣ-d-ittwalin akka tura, qqimet-d yid-neɣ i wakken-nni ad ɣ-d-imeslay gma Karim amek i yeqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-is. A gma Karim, amek i tessneḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Nekkini, Lmasiḥ, zik ur t-ssineɣ ara, am nekk am wiyaḍ, bien sûr. Lliɣ d win yellan di ddin, u lliɣ d win yettidiren tudert-is, yeɛni, ma bɣiḍ, armi d 36 sna di leɛmer-iw i yessneɣ Lmasiḥ. Ɣef tudert-iw tella di ddin, tella diɣenna s leɛtab ameqqran, xaṭer lliɣ d yiwen yellan d amuḍin aṭas. Sɛiɣ tlata, rebɛa lehlakat akkenni. Meɛna lehlak, yeɛni, d amuḍin n ṭṭiq, l'asthme. D winna i zemreɣ ad d-iniɣ yewwi-yi-d ɣer Lmasiḥ. D ssebba, ma nezmer ssebba, ad d-nini, yeɛni, i d-yewwin ɣer Lmasiḥ. Lmasiḥ, zemreɣ ad d-iniɣ d netta i d-yusan ar ɣur-i, ijbed-iyi-d. Axaṭer lliɣ deg yiwen ubrid anda ǧeɛleɣ ssneɣ Ṛebbi, anda ǧeɛleɣ kra i d-iḍerrun yid-i d Ṛebbi i t-iqeblen, ṣafi, sḍaɛeɣ-as i Sidi Ṛebbi, lebɣi-s ad yettwaxdem, d aya i yellan. Meɛna di ddin, am akken neẓra, akken yebɣu yili ddin, ddin mačči, ur tezmireḍ ad tissineḍ Sidi Ṛebbi s la religion, ayen mi qqaren la religion s tefransist, d adiyani. Nesɛa kan akkagi leɛwayed n tẓallit, nettɛawad-d ccɣel les perroquets, d aya i yellan. Meɛna nekkini, isi i d-ruḥeɣ, yeɛni, ɣer Lmasiḥ, d lehlak-agi. Yiwwas, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, xeddmeɣ yid-s, qqaren-d akka d amasiḥi. Qqaren-d d amasiḥi. Netta s timmad-is, am akken teẓriḍ di tmurt-nneɣ, yewɛer ad d-thedreḍ ɣef Lmasiḥ. Netta s timmad-is ur yettbeccir ara akkagi bac ad d-yawi lɣaci ɣer Lmasiḥ. Meɛna nekkini yiwwas qerrbeɣ ɣer ɣur-s, neqqim akka nettqeṣṣir. Nniɣ-as, nnan-iyi-d kečč d amasiḥi. Yettaḍsa. Ur yenkir ara. Ur yenkir ara, yettaḍsa. Meɛna ur yi-d-yessefhem ara kra n lḥaǧa. Yeqqim akken i waqila ssmana, isawel-iyi-d, ruḥeɣ ar ɣur-s, yefka-yi-d Linǧil n Marqus. S tefransist, donc l'évangile de Marc, yenna-k ax ma bɣa ad teɣreḍ. D acu-t wagi? Yenna-k wagi d Linǧil, wagi d Lmasiḥ. Testeqsaḍ-iyi-d uma yenna ma d amasiḥi? Ax. Ur d ayi-d-ibeccer, ur d ayi-d-yenna acemma, yefka-yi-d Linǧil-agi. Ihi, wwiɣ-t, neɛdel, nɛam d ameddakel, akken i nxeddem, c'est un collègue. Wwiɣ-t yid-i, serseɣ-t akka di texxamt-iw. Yiwwas teṭṭef-iyi la crise d'asthme, yeɛni nneɛtabeɣ mliḥ, nneɛtabeɣ mliḥ. Akken nneɛtabeɣ mliḥ, walaɣ Linǧil-agi n Marc sufella la table de nuit, din i t-ǧǧiɣ. Nniɣ-as, rǧu ad muqleɣ d acu yellan daxel-is. Ma tebɣiḍ, ur umineɣ ara yis, labeɛda, labeɛda, nekkini lliɣ, ad nini la curiosité kan. D juste la curiosité, d'ailleurs, nniɣ-am, lukan mačči d Lmasiḥ i d-yusan ɣer ɣur-i, tilaq nekk ahat ur sɛiḍ wi d-ibeccren, ur sɛiḍ, ur nudaɣ vraiment. Donc, ddmeɣ-t-id bac ad teẓreḍ, yeɛni, ur ttnadiɣ ara mliḥ. Dliɣ direct à la page taneggarut akken ad qqleɣ, yeɛni, juste la fin, la conclusion. Voilà. La conclusion. Dinna ɣriɣ Marqus, ixef wis 16, di tseddart tis 15 armi d taggara. Ma bɣa, tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ? Ad ɛerḍeɣ ad t-id-ɣreɣ akkagi. Alors, ma akka d-nniɣ, Linǧil n Marqus, ixef wis 16, taseddart tis 15, yenna-yasen: "Ruḥet ɣer ddunit merra, beccret Linǧil i txelqit merra. Win yumnen yerna yettwaɣḍes ad yettwasellek. Ma d win ur numin ara, yettwaḥkem fell-as. Atentan limarat neɣ licarat ara irafqen wid yumnen s yisem-iw. Ad ssufuɣen leǧnun, ad heddren tutlayin tijdidin, ad ttaṭṭafen izerman deg ifassen-nsen, ɣas ad swen ssem ur sen-ixeddem acemma. Ad srusun ifassen-nsen ɣef imuḍan, dɣa imuḍan ad ḥlun. Ad ḥlun. Nekkini, ma tebɣiḍ, kemmleɣ-as armi d taggara, meɛna d acu i d-yewwin lbal-iw, i d-ijebden lbal-iw ɣer wannect-a, d awal-agi aneggaru, yenna-yas ad srusun ifassen ɣef imuḍan, imuḍan ad ḥlun. Ay adra, d ayen yennulen ul-ik annect-agi, i tikkelt tamezwarut kan mi teɣriḍ? Yennul ul-iw, ur yennul ara ul-iw. Ad am-d-sfehmeɣ acimi m-d-nniɣ akkagi. D akken mi t-ɣriɣ, nekk ur ssineɣ ara taẓallit imasiḥiyen. Nniɣ-d kra imeslayen weḥd-i kan akka d yiman-iw. Ziɣenna tini taẓallit n ṣṣeḥ, tini taẓallit, ad thedreḍ d Sidi Ṛebbi. Nekk mi t-walaɣ akka, nniɣ-as, ccɣel-agi yelha mliḥ. A wi t-yessnen. Après ttaḍsaɣ ɣef yiman-iw, nniɣ-as, tebda-yi-d timmuhbelt. Ddmeɣ-d Linǧil-nni, ḍeggreɣ-t ɣef la table de nuit, yeɣli-d naddam fell-i, tekkes la crise d'asthme-nni, ruḥeɣ di nnum. Mi wwḍeɣ, bien sûr, wwḍeɣ, ruḥeɣ di nnum, urgaɣ targit. Mi urgaɣ targit, urgaɣ targit am wakken yiwen uqcic n 12 n sna iruḥ-d si lakul, le primaire n taddart-iw. Netta yettazzal-d, llufanat nniḍen tebɛent-id tizemzin ad t-feddxen. Imi d-yewweḍ ar ɣur-i, walaɣ ad t-feddxen, ruḥeɣ ad ḥarbeɣ fell-as. Mi wwḍeɣ ad ḥarbeɣ fell-as, am wakken yefka-yi-d ttbut deg wul-iw belli aqcic-nni n 12 n sna d Sidna Ɛisa. Mi s-t-id-ḥewwaɣ akken ad ḥarbeɣ fell-as, yekcem merra di tudert-iw, yekcem merra deg yiman-iw. Yeddispari uqcic-nni, ddreɣ-d yiwet n teswiɛt, ur zmireɣ ara ad tt-id-sfehmeɣ, am win yettferfiren, am win yeččuren d lḥaǧa daxel, leɛmer d-ɛaceɣ tudert akkenni. Yiwen n lehna deg wul-iw, akken di targit, yiwen winat deg wul-iw. Dɣa neṭqeɣ, am wakken i k-qqaren tura, ssneɣ tira iqedsen, ad ḥemdeɣ Rebbi, ad t-cekkreɣ. Yenna-yak d ayen yeččur wul i d-iteffɣen deg imi. Amin. Neṭqeɣ akken s kra n yismawen n ssaddat, kra di lferḥ-nni, winat, syenna dduqseɣ-d, yuɣal targit-nni-inu i s-ferḥeɣ akkenni, mi d-neṭqeɣ s lehdur-nni n ssaddat, winat, ɣas akken di targit, dduqseɣ-d, teṭṭef-iyi une crise d'asthme. Teṭṭef-iyi une crise d'asthme, teṭṭef ass, ccher. Ccher, nekk d tazzla ar ṭṭbib, ɣas ṭṭbib ur yefhim ara, xaṭer yenna-yi-d belli ur nefhim ara ansi d-tekka la crise d'asthme-agi-inek, xaṭer j'ai produit de l'allergie aux allergènes. Normalement, lmeɛna-s, ɣef wakken i d-nnan ṭṭebba, teḥliḍ. Mi keččini aql-ik qrib ad temmteḍ s la crise d'asthme. Teṭṭef azal n ccher, leɛmer di teṭṭif la crise d'asthme ccher. Tɛeddi la crise d'asthme ma tɛeṭṭel 4 swayeɛ, wagi ma yella mi k-ṭṭfen en charge, xlaṣ. Nekkini ccher, bessif i ttnuddumeɣ akka sufella ukersi, ur zmireɣ ad ẓẓleɣ, ur zmireɣ ad uqmeɣ. Azal n ccher, almi tt-neṭṭaki s wayen mi qqaren les corticoïdes. C'était du Célestène. Aṭṭakin-tt akkenni, umbeɛd uɣaleɣ kemmleɣ tudert-iw, normal, ur xdimeɣ ara akk leḥsab d acu-tt targit-agi, neɣ ayen tɛedda après ccher, la crise-agi, uɣaleɣ ttidireɣ s wayen mi qqaren la Ventoline. Kemmleɣ akkenni tudert-iw, armi d asmi i d-usiɣ ar Fransa, usiɣ-d, qesdeɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt, ad uɣaleɣ, usiɣ-d kan d aḥewwaṣ. Meɛna uqbel ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt, nekkini tamurt-agi, nniɣ-as tamurt imasiḥiyen, lliɣ kan akken fukkeɣ ccher Remḍan, Uẓameɣ quand même 24 sna di Remḍanat, 36 sna di leɛmer-iw, mi uẓameɣ 24 sna, kumaṣiɣ ɣef 11 sna Remḍan. Kakken fukeɣ Remḍan, ruḥeɣ-d ar dagi, gar ccehrayen-nni, gar lɛid d lɛid nniḍen, nniɣ-as ad ḥewṣeɣ, yella gma dagi. Après ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Ssmana uqbel ad uɣaleɣ ɣer tmurt, nniɣ-as, c'est bête, ad d-tɛeddiḍ di tmurt imasiḥiyen, ur teẓriḍ ara d acu i xeddmen imasiḥiyen di lǧameɛ-nsen. Nekk ur ssineɣ ara belli mxallafen. Tekcem-ik-id la curiosité, quand même, hein? La curiosité, toujours. Tuɣal-d. Safi, uɣaleɣ steqsayeɣ ma yella kra n l'église yellin, melmi tellit, bac ad ruḥeɣ ad waliɣ imasiḥiyen d acu i xeddmen. D'ailleurs, c'est juste par curiosité. Umbeɛd ufiɣ yiwen uqcic n taddart-iw, yenna-d, ur ẓriɣ ara melmi tellit tigi yakk i tettwaliḍ akka ixxamen-agi yakk, axaṭer nekk ɣur-i l'église tidak-nni yebnan akken yakk. Yenna-yak, meɛna ẓriɣ un groupe les chrétiens, mačči deg imukan-agi, ttẓallan et tout, ma bɣiḍ ad ten-id-teẓreḍ, ad k-ten-mleɣ. Nniɣ-as, nekk d imasiḥiyen i bɣiɣ ad ẓreɣ amek i xeddmen, mačči d axxamen, axxamen-agi han walaɣ-ten sufella, ulac uɣilif. Iruḥ ɣer dinna, le hasard ur yexiste ara, ulac ayen i d-yettasen kan akkagi. Kullec iqeɛɛed-it Sidi Ṛebbi, kullec issewjed-it Sidi Ṛebbi. Asmi kecmeɣ ɣer dinna, ruḥeɣ par curiosité ad ten-id-ẓreɣ. Wehmeɣ, xaṭer ufiɣ-ten xedmen un séminaire de guérison. Ayen mi qqaren un séminaire de guérison. Yettusemma d yiwen unejmaɛ anda ara ẓẓallen ɣef imuḍan akken ad ḥlun. Amin. Wwḍeɣ ɣer dinna, am akken teẓriḍ di ddin i d-kkiɣ quand même, nniɣ-am d Lmasiḥ kan i yernan, yeɛni, iḥemmel-iyi tellement, iqbel-iyi akken lliɣ. Nutni heddren-d, nekkini kumaṣiɣ ad tmesxireɣ fell-asen, am akken teẓriḍ, ma ad d-yini mmi-s n Ṛebbi, nekkni ur t-nqebbel ara, ma ad d-yini, armi d taggara. Taggara, mi i d-yenṭeq, yenna-d ayen iketben di Buṭrus tamezwarut, yenna-yak s ifeddixen-is i ḥliɣ. Dinna mmektaɣ-d targit-inu, ɛawdeɣ walaɣ aqcic-nni, fehmeɣ d acu i xedmeɣ. Sinna, fehmeɣ belli Ṛebbi ibeggen-iyi-d Lmasiḥ yettufeddex. Et en une fraction de seconde, dqiqa kan akka, fehmeɣ belli ma yettufeddex, rien n'empêche belli yemmut. Ma yemmut, rien n'empêche belli yeḥya-d. U ma yeḥya-d, anwa i izemren ad d-yeḥyu neɣ anwa i izemren ad d-yesseḥyu? Ḥaca Ṛebbi. En une fraction de seconde, fehmeɣ belli sɛiɣ lḥeqq ad ḥluɣ, u fehmeɣ belli Sidna Ɛisa mačči d mmi-s n Ṛebbi kan, meɛna d Ṛebbi s timmad-is. Amin, amin. Sinna isawel-d upasteur-nni, ma yella wi yebɣan ad yefk tudert-is i Lmasiḥ, nniɣ-as tudert-iw attan di Lmasiḥ, acḥal ayagi i yi-d-yettwellih armi i d-yewwi ar dagi. Amin. Ass-agi d awal kan as-iniɣ kan fkiɣ-ak tudert-iw. Obligé ad fkeɣ tudert-iw. Dɣa ruḥeɣ fkiɣ tudert-iw. Meɛlum, nnan-d ma d-tefkeḍ tagwa, ma yella wi yeḥlan neɣ kra, ur d-fkiɣ ara tagwa sur place, xaṭer lazem des fois, Tettaddam akka lweqt. Tettaddam akka lweqt, les crises d winat. Armi d après i faqeɣ belli mačči ḥaca lazem i yeḥlan, meɛna lǧetta-w merra teḥla. Amin. Nekkini ttuselkeɣ, waqli di 11 n sna-agi, zik ulac ccher i ur keččmeɣ ara au moins une fois ar ṭṭbib di ccher, tura aql-i di 11 n sna-agi ur ḥwaǧeɣ ara ṭṭbib. Amin, neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Amin. Sɛiɣ-ak yiwen usteqsi nniḍen, amek i d-tufiḍ iman-ik akka akked twacult-ik imi tqebleḍ Sidna Ɛisa, akked imeddukal-ik, akked les gens n taddart-ik? Imeddukal-iw, nekkni di taddart-nneɣ, am akka, nḥemmel ad nbeggen iman-nneɣ belli d ilelliyen i nella, d la démocratie ɣur-neɣ. Ad neḥmed Ṛebbi, quand même nesɛa littseɛ n ṭṭbiɛa. Ɣas ulamma llan wid akka nemxallaf, ur nebɣi ara. D acu i iweɛren, mi ara s-thedreḍ i yiwen ɣef Lmasiḥ, balak ça va pas, akini, aẓ akkin fell-i. Tfehmeḍ? Mais ma yella teqqimeḍ kan ɣer yiman-ik, ur cliɛen ara, di taddart-iw ur cliɛen ara. Wa di twacult-iw, ma tameṭṭut-iw d warraw-iw, walan le miracle, ma twaliḍ lmuɛǧiza, quand même akken yebɣu yili, ad tnadiḍ, ad tamneḍ. Ma d wiyaḍ ẓran le miracle, steɛṛfen, mais n tura mazal-iten, voilà, mazal-iten di tzemmar n ṭṭlam. Atmaten-iw ur ttẓallan ara, ur ttuẓumen ara, mačči am nekkini, meɛna diɣenna ur qbilen ara, mazal-iten di lɛadat, am akken qqaren-ak ad teffɣeḍ i ubrid n lejdud, ad teffɣeḍ i winat. Mais ur sɛiɣ ara lmuckil akka yid-sen, yeɛni, am zik, am ass-a, nekk d gma-tsen, nutni d atmaten-iw, voilà. Karim, yufa-d akkagi, akka, tufiḍ-d iman-ik di tegnit anda tuɣaleḍ di ccek, neɣ anda tneddmeḍ, neɣ anda s-teqqareḍ est-ce que d ṣṣeḥ annect-agi, teddmeḍ lweqt neɣ tqebleḍ kan Lmasiḥ, truḥeḍ? Deg imi fehmeɣ targit-iw, fkiɣ tudert-iw, ccek jamais iruḥ. Tettili akkagi teswiɛin i yefcel bab-is, i yeqqim, mais jamais zemreɣ ad sɛuɣ, yeɛni, ccek di Lmasiḥ. Wagi d lmuḥal, xaṭer acimi? Tura ma bɣiḍ ad d-uɣaleɣ s ameslay, sɛiɣ le rhumatisme articulaire aigu. Akka, le rhumatisme articulaire aigu-agi iruḥ, axaṭer ad telḥuḍ, illa même yiwen n ɛemmi i yemmuten s wayagi. Akka, syenna d asawen 4 snin neɣ 5 snin mbeɛd, yuɣal c'est un souffle cardiaque, et c'était l'évolution normale de la maladie. Umbeɛd xedmeɣ des crises d'asthme, et après les crises d'asthme, xaṭer aṭas n ddwawi ččiɣ di tudert-iw, uɣaleɣ sɛiɣ les problèmes de reins. Les reins-inu, d'après yiwen ṭṭbib n taddart-iw, c'est un spécialiste, mais après ur smeḥseɣ ara, direct ruḥeɣ, yefka-yi 10 snin, yenna-k les reins-inek sont foutus, ad teɣliḍ à la dialyse, ad teɣliḍ ar kullec. Nekkini ur smeḥseɣ ara. Et Sidna Ɛisa yesseḥla-yi, tura aql-i di 20 sna, netta yefka-yi 10 snin, d ayi-d-mazal, nekk aql-i di 20 sna deg wasmi i d-yenna akkagi. Amin, ad neḥmed Ṛebbi, ad neckeṛ imi Sidi Ṛebbi yennul-d ul-ik, i keččini daɣen ad teldiḍ-as tawwurt i Lmasiḥ, xaṭer am akken d-teqqar la Bible, Sidna Ɛisa yettruḥu-d, yesṭebṭub-d ar tewwurt deg wulawen-nneɣ, c'est un grand respect i s-id-yettruḥu, mačči kan akkagi, yettruḥu-d mbiɣir ma, d acu i tzemreḍ awal aneggaru i wid i ɣ-d-yettwalin akka tura? Awal n taggara, ma yella i wigi d-yesmeḥsisen akkagi, ma fkan tudert-nsen i Lmasiḥ, jamais, jamais ils seront déçus. Jamais Lmasiḥ ad yexdeɛ yiwen. Win ara t-itebɛen ɣer taggara, toujours d netta i yesɛan lfayda, xaṭer Lmasiḥ iruḥ-d akken ad ɣ-yefk tudert s tuget, tudert, akken ayen qqaren s tefransist, la vie en abondance. Ad yesseḥlu ama d tiwaculin-nneɣ, ad yesseḥlu ama d lehlakat-nneɣ, ad yesseḥlu kullec, kullec atan di Lmasiḥ. D Lmasiḥ i d ṣṣeḥ. Ddunit merra d Lmasiḥ. Win ara yefken tudert-is i Lmasiḥ, ur yezmir ara, yeɛni, yiwwas ad d-yas akkagi, ad k-yini xedmeɣ lɣelṭa, d lmuḥal. Xaṭer d netta i d abrid, netta i d tidet, netta i d tudert. Amin. Amin. Tanemmirt-inek, a gma Karim, imi tpartajiḍ neɣ le témoignage-agi-inek yid-neɣ. Kunwi i ɣ-d-ittwalin, ssarameɣ d akken cchada-agi n gma-tneɣ Karim d ayen yennulen ulawen-nwen, ur stehzayet ara, u yid kunwi nadit ad tfehmem, i wakken Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad ibeddel tudert-nwen, ama di tezmert-nwen, ama di tudert-nwen yal ass, axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta kan i iɣelben lmut, d netta kan i d-yeḥyan gar lmegtin ass wis 3 ayyam. Nadit ad tfehmem, ur ttḍeggiret ara lweqt. S yir imiren, neǧǧa-ken di talwit, ar tufat. Donc nous allons maintenant passer à la dernière pièce probablement. Et donc elle s'appelle Sers-toi de moi. Et pour celle-ci, nous allons vous proposer quelque chose. On va vous proposer de participer à un moment donné. C'est-à-dire que Farid va faire les parties principales de ce chant. Et ensuite, quand moi je viendrai vous faire ce petit geste, comme quoi je vous propose de vous lever et de participer avec nous pendant le refrain, je vous proposerai des mouvements rien qu'avec les bras. Et donc, vous pourriez participer pour répondre à Dieu par rapport à tout ce qu'il nous a donné, tout ce qu'on a vu ce soir, la venue de Jésus-Christ sur la terre pour mourir à notre place, pour nous réconcilier avec Dieu. Et du coup, pour vivre cette vie de laquelle Farid vous a témoigné concrètement. Et donc, vous pouvez répondre à Dieu : Me voici, même si je ne suis pas grand-chose, je ne suis rien, mais sers-toi de moi, comme une prière. Et je vous proposerai pendant le refrain qu'il y ait un tout petit peu de lumière dans la salle pour que vous puissiez être à l'aise quand vous vous mettez debout. Merci. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Prends mes mains, oh, prends ma vie. Touche mon cœur, mon esprit. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Prends mes mains, oh, prends ma vie. Touche mon cœur, mon esprit. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Oui, au désert, ce fut toi qui appela Moïse. Tu le fis conduire ton peuple jusqu'à la terre promise. Ô Seigneur, je veux t'obéir. Prends ma vie et conduis-moi. Et même si je ne suis rien, oh, sers-toi de moi. Même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Prends mes mains, oh, prends ma vie. Touche mon cœur, mon esprit. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Lorsque David terrassa Goliath, le terrible géant, il prouva à son peuple que l'Éternel était bien vivant. Seigneur, je suis disponible et désireux de te servir. Oui, Seigneur. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Prends mes mains, prends ma vie, touche mon cœur, je t'en prie. je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Prends mes mains, oh, prends ma vie. Touche mon cœur, mon esprit. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Et même si je ne suis rien, sers-toi de moi. Prends mes mains, oh, prends ma vie. Touche mon cœur, mon esprit. Et même si je ne suis